Мифтахетдин Акмулла. Күңелебез етем токлы, урынһыҙ ергә төнәткән. Нәфис дигән ҡороғор күпме әҙәмде илатҡан. Ханнас дигән бер мәлғүн урын алған йөрәктән. Донъя дигән бер бәлә алған матҡып беләктән. Тотҡонда ҡалды ғазиз баш, сығалмай арал төбәктән. Нәфсем теләк теләйҙер донъялағы кәрәктән. Байып кейем кейәм тип, аҫыл менән ебәктән. Йәнем теләк теләйҙер донъялағы кәрәктән. Һис файҙа юҡ шул эштән, Хоҙайға ҡолмон тимәктән. Әүәрә булып ҡалдыҡ беҙ, был сама ни сәбәптән? Тәнем булды йәрәхәт, сыға алмай башым ҡабаптан.